Ta ma'perangi pasandu'. Iate tedong didululan pantununna Pong Teguh la napatitutu langngan Panuli. Kutole pantununna Pong Teguh la napatitutu langngan Panuli lako Ne' Kapala ko kamu mamon tiri tombe ni saida raka te mai kamu pantandai. La'bi miissan kamu na kami anakni. Iya. Iya, mi patabe. Iya. Kurre sumanga' dio mai Camat. Kami dio mai Panuli dikua salen dio mai te kamatean, dikua kurre sumanga' tu passorongna kakangku bapa'na Teguh, ba'tu dikoi Pak Hakim. Iate tedong nasorongmo siulu'ki langngan Panuli. Kutole pokadai kukua sadia dio mai kamatean kurre sumanga', pantununna lassar tedong lan nasang moto. Jadi susitu la kini patu'tunni to kami pira-pira do mai tondok do mai, ko terutama kami do mai Panuli sola te mai sangmane-maneku Maindun sia ia duka te mai tondok, buntu tondok, pengkarang manuk ko lan nasang tu pantununna siulu'ki te. Jadi, bei pada mutu tu kupokada, sadian dio mai kamatean kurre sumanga'.